What's why now? I dey vex. Capon, wait now. Where you dey go? Wetin happen? Capon! Capon! Guy, stand up. No dey I say stand up. Na because of one thing I dey respect you. Because of one thing. Come. No matter how tall a sugarcane tree grows, na grass e still be. Just chill down. Chill down. Na me dey maintain. As far as I dey run this college, water no fit pass garri. I dey see you. Keep quiet there. Keep quiet there. You forgot I'm still in the classroom? Four of you come out here. On your knees. You are disturbing the entire compound. Sir, what is my offense again? Madam. Why is it that you teachers don't mind your business? I wonder. Your offense. Look at you. Look at the time you are coming to school. These guys are something else. And I don't know why all this is happening in this school. For over 30 minutes now, I've been telling you to go inside the principal's office and you refuse, right? Carry me go now. No, carry your first enter the principal's office. To carry you, abi? Okay. Do you want me to tell them the whole story? Are you threatening me or what? It's not a threat, but a fact. Guy, dey clear am. You just dey fall guys hands like say you no know what's up, abi? Let am go. Okay now. You no fit chop moi moi and akara together o. You gats to choose one, make you leave the other one. Shey you dey hear me? Guys, all this got to stop. What's all this? Eh? Who the hell do you guys think you are? That everybody will be scared of you in this school. This got to stop. Come, come. Me this story to now. But I no dey fear face. I mean, you dey mad? Jesus. Me? Fear your face? I can never be scared of you guys. For what? Amos, my brother, let us go. Please don't make this mistake. Frank, Frank, leave me alone. Leave me. Amos. Who are they? Amos, please don't cause trouble here. These guys, they are very dangerous o. This guy no dey fear us, abi? Capon. He go collect o. I say, the guy go collect o. Chill, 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 chill. You go take it. Chai! Maintain. You don suffer, sha. Sure, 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 sure. Go take it for call. And as for you, George, listen, that your father built this school is not the reason why you should be embarrassing anybody that you meet, you see on the road. Why? See, let me tell you, as long as we pay the same school fees you're paying in this school, we have the same equal rights in this school. Yes. Who do you think you are? George of yesterday. So you have the guts to step on my toes. You have the guts. I see. Guy! See you on your party day. Get out! Let me tell you, George, from your childhood I know you. So get out! I will never be afraid of you. I will never be scared of you. Do you think I'm scared of you? Do you think that? Enough of all this. Let's go. And you. So na you dey yarn all this mess. Na you cause all these things, this small pikin. Wait for me. Chika, this one wey dey shout our name like this. Wetin happen? Sorry, sorry, sorry. Sorry. Wetin you go there go do sef? Answer. I wan go buy recharge card. I wan use am make call inside school. Card? Eh. You wan carry phone enter school? Eh, na. Ah, babes, that reminds me. My new boyfriend promised to buy me a new BlackBerry phone. Are you serious? And again, he gave me 20,000 naira. It's a lie. Babe, you know say you fresh. Na so. No shaky. We go chop that boy dry like bone. Na so. Wait o. Wetin you talk? You go chop who dry? Abi wetin dey worry you? Na you catch, na you wan chop dry. Eh? No just go there o. No just try am. Ah. Shey na bad thing I talk? No. Ah, girls, you know what? This is not funny. Let's just be serious here, okay? You no chop my own bobo. Oh. Please, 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 yeah. Please, let's close this chapter very, very. Just hold am there. Close the chapter. Una just leave me, make I face this thing. Wetin dey worry you sef? See. Wetin you dey form sef? I wonder o. I never force your boyfriend to fall for me. And I've never for one day approach your guy, okay? He saw me, Queen, well packaged, sexy, and also hot Tell am. Wait o. Does that mean that I, Ngozi, is weak? Who you dey ask? Are you not ashamed of yourself? Wey come on, shut up your mouth. You know what? You can also say she smells after having sex with her. Oh, good God. And to cut the story short, she has an infection. And she infected him, which cost him a lot of money. Oh, what a pity. And the poor girl even went to his room to steal his 1,000 naira necklace. Hey! What a shame. Ngozi, so you be thief? Babes o, not just a thief. No be only thief o. She is so, so dirty. Like Queen said, she smells. Oh. Yet she forms as if she's Obino's daughter with her infected body. Abeg, babes. Na so me I see am. Even when the guy tell me the matter, ah, shame catch me. Oh. But wait o, wait. This thing dey pain me o. So, Ngozi no see wetin she go thief. Na 1,000 naira. Hey, chai. Chai! This babe dey form her head o. This thing dey pain me. Na today una know am. Abeg, babe, we don go late. Make we enter school. Evelyn! Evelyn! So you dey inside there, abi? You dey there. No wahala, we dey come, we dey come for you. We dey come, no wahala. And you, from today henceforth, your bike belongs to me. Na so. Go and open it. I say go open your bike, now go take drive am. See the waste time. Eh, put your knicker. Put your trouser now, fast. Do you want me to tell them? Jesus. I will tell them. Oya, put your trouser. Wetin you dey wait for now? Just let me come out for here, jare. Maintain the weight. Yeah. Put it go. Yeah, yeah, man. Nonsense. See what you have caused. See what you have caused now. They will expel me from the school. Go go ride the thing, jare. Ha! Carry am, the man. Is not Mr. Fabian's bike? Your teacher Fabian is at the toilet with a female student. From now henceforth, this bike belongs to me. Our guy. Wonder Shereva age. Nwa okorobịa, ihe, anye, nye, panisiba, panisiba.